porque se llama La Desilusión, uno de los temas que está causando sensación y furor en esta linda y hermosa cabina a través de Sonido Leo. ¡Esa no! Este es el triunfador Sonido Leo, porque se llama Desilusiones. Escucha la historia, escucha la letra, mira. ¡Sale! ¿Qué tal? ¿Todo bien? ¿Qué era lo que me ibas a contar? Porque la banda está enamorada. Mira, alguien me gusta y te hablo muy seguido. Me estoy enamorando, yo no lo hubiera querido. ¿Qué cosa, mira? Viene, me llama la atención y no sé si a ella le cause la misma ilusión. Cuéntame más. Porque me llamas la atención. Es por tu cara de alegría, siento que en verdad la ¡Música! admiras. Que eso, sueño con darle un primer beso. Pero sé que todo esto conlleva un Escucha, mira. invitarla a salir. ¿Y por qué no lo haces? Tengo miedo ¿A qué? a que me rechace. Porque dice, el que no arriesga no gana. Si pasa lo contrario, me saca ¡Súmale! vida. Tal vez después te arrepientas de no haberle preguntado. Lucha por ella si la quieres a tu lado. Está bien, la invitaré, luego te... Viene el sabor Gracias por... de la cumbia. Mucho me motivó. Escucha, mira. Veces te ilusionas, te enamoras de personas en quien no deberías fijarte. ¿Qué cosa, mira? Te gusta ella o él, nada puedes hacer. Besa tu corazón, no lo mandas. Dice. Sabroso, mira. ¡Sale! El triunfador Sonido Leo. Y amor joven. ¿Quién toca, mira? ¿Qué sucedió? Te veo distraído. ¿Acaso te ¿Qué cosa, mira? Te noto entristecido. Cumbia. No, al contrario, aceptó y salimos. Fuimos al cine y un helado nos comimos. Entre pláticas y risas le dije que era bonita. ¿Y cómo reaccionó? Me aclaró, no era una cita, que salía conmigo, pero como amigo. Me invadió un dolor, era mi corazón partido. Le dije que me gustaba. Escucha, mira. ¿Yo? Me gusta otro, ¿qué más me dolió? En serio lo lamento. No sé qué estés pensando. Descuida, yo sabía que me estaba Y dice, mira. ¿Quiere alguien más? Es muy triste. Por mi tonto consejo fue que la perdiste. que amor en unos ojos que a mí no me miran. Bueno, yo sé de alguien que por ti suspira. ¿Qué? Muchas veces te ilusionas, te enamoras de personas en quien no deberías fijarte. Te gusta ella o él, nada puedes hacer. Besa tu corazón, no lo mandas. ¿En serio sabes de alguien que por mí suspira? Escucha, mira. ¿O creeré que eso es mentira? Tú la conoces, con ella has hablado, incluso en este momento la tienes a tu lado. ¿Eres tú? Sí, ¡Qué sorpresa me has dado! Porque esto de ti no me lo hubiera imaginado. es que ya no aguanto ver sufrir a quien quiero. Sabes que para mí tu sonrisa es lo primero. Eres mi amiga y desde siempre lo has sido. Te he contado mi vida y de novias que he tenido. Sí me daban celos cada vez que me contabas que cada cosa que Escucha, mira. ya no valoraba. Y se enamoró Tengo confianza de en su mejor amiga. amarte. ¡Súbele! Verdad, no quisiera lastimarte. Me estás diciendo que por mí no sientes nada. No dije eso. De haber sabido mejor me quedo callada. Dice. Muchas veces te ilusionas Sabroso, mira. de personas en quien no deberías. Porque se llama Desilusiones. Te gusta ella o él, nada puedes hacer. Viene el sabor, mira. Solo lo ¡Sale! Cumbia. produciendo cumbias bonitas, Porque eso es flor Sonido y Leo. amor joven. Diseñuga te saluda. Y recuerda, ¡súbele! Somos la élite cumbia. Sí, señor.
Los temas ricos y sabrosos a través de Sonido Leo para toda la gente que, pues bueno, alguna vez se han enamorado